Assalamu alaikum. Yián to haddin ot beca beci picture ókkol, video ókkol viral dahá zadde, onora yó lofai de tábo. Añárar Bormáttu tin zon, endilla Bangladecóttu sair zon, kula hale sát zon. Añárar bái boin endilla aga gura dahá zadde háfezi, Kurani háfez. Ítara nombor loi aiccé de. Alhamdulillah. Hone hoto lombor faiyé de íba hone de de. Toi maiyafuain de kela, maiyafuain de kela dahá zar, age de maiyafuain dahá no za. Toi kula hale safalai uniya beca beci fraud gori fare de, illa Malaysia Telesiya list ot de naiya, India Tindia, aró bout, aró bout dec nizor zuban onor baade yó. Toi de na fade in añárar Bormar tu tin zone, Bangladecóttu sair zone loi aiccé de kiyá tani. Alhamdulillah, hondilla fraud gori fari de endilla beci kúcir hotá no niya. Barir maze zani félai ekku tuloti zodi prize hono hono fai din dahá de óile beci lamba ói zaibe. Kiyólla ere category 5 foijjonto asé. First, second, third, fourth, endilla five, fañs category re, fañs group gori are, fañs zon, fañs zon, fañs zon, fañs zon. Endilla gori gori, morot fuaindottu fañs group, morot maiyafuaindottu fañs group, endilla gori gori di, kula hale 50 zon óiye bái. Ela 50 zon mai tará hondilla prize faiyé de, Bangladecor gine ar Bormar gine in saiyum de. Te onora ze zeddur fare ettu share goro, yián sowab óibo, kiyólla yián añárar bái boin ende Kurani háfez ma nombor loi de, hendilla ekkan mabla. Te hendilla ekkan de asé record. Te onora ze zeddur fare ettu share goriba, ar yián or maze kor zani félai faijjum de, iba hondikka su de yián, iba ma hondilla gori ar camil ó de yián, har ekkan yián or maze zani félai inshallah, short or maze. Competition iba gore de Saudi attu, ibar nam óilde King Abdul Aziz International Quran Competition. Yar age 45 bosór, 45 moto gori félaiye. Hín or maze sirif morot fuainde hissá loi faijjil de. Ei elabar loi de 46 moto diri, 46 motor maze maiyafuain ó hissá loi faijje, ítara chance faiye, yar age no fa. First time maiyafuain ibar maze camil ói faijje diya. Kula hale 133 nan decóttu camil óiye, 133 nan decóttu, 334 zon camil óiye contestant. 334 zonor maze 202 zon morot fuain, 132 zon óilde maiyafuain. Toi itara dinni party re alok alok gori are gora giye, maiyafuaindor ki maiyafuain, morot fuaindor ki morot fuain. Ela inore category forok goijje, fañs category goijje. Fañs category hoile morot fuaindottu fañs category goijje. Maiyafuaindottu fañs category goijje. Maiyafuaindottu faiye de 25 zone su, morot fuaindottu faiye de 25 zone su, kula hale 50 zone faiye. 50 zone prize faiye. Ela ibin hondikka faiye de, cúrur loti ela buzi zaigi. Category 1. Category 1 óilde hoile fura Kuranore háfez. Fura Kuranore saibo de kari. Sóiyi fora or ki nor. Héçe zodi, tuñí zodi ziti faijjo de óile, beggúnor ottu, tuñí héçe goilló diya, héçe first category ek lombor thiañ óilde iba, ibar maze beci fade thiañ, first category maze. Ek lombor fade direct 5 lak. In Saudi attu faiye, hín dóille beci lamba ói zaiboi, héçe fañs zon baiccé. Winner fañs zon baiccé, full 30 farattu. Fañs zon baiccé de héçe, ekzon ó no fore Bangladecóttu de, Bormáttu, añára Bangladecóttu de, Bormá side de. Toi category 2 maze, iya, Kuran gura, Kuran háfez ó foribo, ar Kuranor maze endilla bútore bútore endilla vocabulary ókkol itarare dóribo, word ókkol. Hínore interpret gora faibo, hínore fora faibo. Endilla, endilla Kuranore maze maze sai goribo word dóri dóri. Híya uggúa. Category 2, héçe yó fañs zonore baiccé. Hé fañs zonor maze yó Bangladecóttu de Bormáttu no fore. Ela 30 fara ola furai giyói. Ela category 3 maze, in saiya sirif morot fuaindor ki hoidde, maiyafuaindor ki naijjo no. Category 3 maze 20 fara, 20 fara kari, 20 fara maze competition soille de héçe Bangladecóttu tin lomborot faiye de Sheikh Muhammad Al Hasan. Hé dudde bafor nam add goijje duwa. Sheikh Muhammad iriya. E Sheikh Muhammad dekó de fua ibaye third prize faiye de. Third prize ma hodún faiye, hodún 1,80,000 riyal thiañ faiye de, 1,80,000 thiañ diye fua ibare. Beggúne de asé congratulation zanaiba Sheikh Muhammad Hasanolla. Beggúnolla zanaiba, añárar bái Bangladecór, bái Bangladecór zindigi bosór cúkuriya adai goille adai gorí no faijjum añára. Bangladecór bái bái hoile añárar Ruháingga faiye fán. Etolla beggúne congratulation zanaiba Sheikh Muhammad re. Iba kiyór maze, 20 farar maze tin lomborot foijje de. Toi ela category 4 maze 15 fara ola. 15 fara, 15 farare competition diye de ibar maze Muhammad Zokoriya Bangladecóttu añárar bái dekó de ibaye first prize faiye de. First prize 1.5 lak thiañ faiye, riyal thiañ 1.5 lak. Muhammad Zokoriya, congratulations, añárar cúñça báiyor eriya. Toi fañs lombóror mazé, e 15 farar mazé, fañs lombóror mazé zibá Chinese, Borma nam loi ar diya, e zibá Chinese asé, Honest, fañs lombóror mazé ibá faiyé dé riya. Añárar Bormar fua, beggúne congratulation zanaiba. Ibá 1,10,000 tiañ faiyé, fañs lombóror mazé faiyé dé yíanolla. 15 farattú fañs lombórot faiyé dé. Toi category 5 or mazé ala fañs farattú competition solé. Híbar mazé Tura Naing Saifullah riya. Tura Naing Saifullah, Bormattú. Fañs farar mazé competition soillé dé re first prize faiyé dé hone Tura Nainge. Híbare diyé dé hodún 560,000 riyal tiañ. Bormattú morotfuain duizon, Bangladecóttu morotfuain duizon ere fa félaiye. Ela maiyafuain dóri naiccé dé riya ela. Ó, ela maiyafuain ódde category 1 to 5 dóra. Endi eddilla ódde. Toi foila first category mazé no foré, Bangladecóttu no foré, Bormattú no foré. Fañs zon maiyafuain baiccé dé ere no foré. Category 2 mazé no foré. Category 2 to 1 to 2 to no foré. Category 3 mazé zibá 20 fara asé, 20 fara competition híbar mazé Masfira bin Mahmud, dekódde mai añárar boin ibáye 1,80,000 tiañ faiyé, tar tin lombóror mazé foijjé dé riya, e 20 farar mazé competition solai dé ibá. Te category 4 mazé 15 fara competition solai dé ibár mazé Tinji Mong, Tinji Mong hoilé Basira. Añárar Tinji Mong Basira Bormar añárar boin. E dekódde ibáye ek lombor faiyé dé. 15 farar competition or mazé ek lomborot faiyé dé. 1,50,000 tiañ faiyé. Alhamdulillah. Congratulation zanai beggúnore. Ar tin lomboror mazé Bangladecóttu faiyé Rabita bin Ramdan, añárar boin ibá Bangladecóttu tin lomboror mazé faiyé dé, 15 farar mazé 1,30,000 tiañ, riyal tiañ faiyé ibá. Toi ar fañs lomboror mazé Indonesiattú faiyé, Indonesiattú ekzon goillé dé riya. Toi ikkar bútore ar un Bormattú de Bangladecóttu fori giyé dé. Category 5 mazé fañs fara. Fañs fara zibá, fañs fara competition solaiye, category 5 or mazé, ibár mazé nai, unot fori giyé dé riya. Beci proud gorí fare dé héndilla Bangladecór mazé e bosór bóli no, yar ageyó beci faiyé dé onora fúinno, ibá endilla ya. Ere category 1 de category 2 beci dhoóñr dé. Héçe goli no fare, goli no failleyó, ziínor mazé goli faillé, goli faijjé, híinor mazé de aró dec goli no fare dé. Hítararé cóo gorí, sarfas gorí zaiyaré, Bangladecóttu sair zon, Bormattú tin zon, añárar bái boinain. Ítara, hítarar muúntu hári loi aiccé diya. Kurani zibbator mazé. Hétolla beci kúcir hotá, bodda bodda dec ókkol, nizor báca ónor baade, ítara héçiyar thalor mazóttu loi loi aiccé dé. Íinor mazé golti asán no. Hábesor mazé aññí competition diyum, aññí hissá loiyum buli, aññí goillum buli, éilla goli no fari. Nizor decor mazé agottú competition sola fore, certificate, oicá moicá, nombor faiyé dé óile, héçe kari foijjé dé óile, accent beci bála óiye dé óile. Héndilla híin sai baade, te baade héçe accept goré dé. Ín zaite óite, aite óite, ín zedún a za hosa beggún hítara diyé. 10.26 million foijjonto riyal tiañ hosta goijjé. Ar bout zonottú sual uçít fare, ar Rohingya kiyólla nai héndilla ekkán uçíbo. Ere decoré represent goríyaré competition ibár mazé join ó dé. Toi Bormar mazé táitam, añára ere citizen óitam, kintu añára zaiyaré, añárar fuaindé competition di faittó. Hái, zeén ók, hímmat no háraiyum, incállah, muúntu aibó, incállah, Allaye dibo, mouka dibo, onora ze zeddúr fare eddúr foriba, incállah, oinno zone no dile añárar koumoré añára diyaré, héndilla goríyaré tiañ, bokcíc ókkol, prize ókkol diyaré, héndilla goríyaré tula foribó. Ar zonottú foitto mone hoó fán, ekzonottú ekzone dikiyaré aró kucíc goré fán. Toi ibá competition ibá óiye dé aiyá macor Agostor 6 tarík lóti 13 tarík foijjonto, ar 13 tarík lóti 19 tarík foijjonto, ibár mazé prize ókkol diyé dé 19 tarík last area, award ceremony. Acá gorí buijjó buli, beggúne share goríba, meherbani gorí. Assalamu alaikum.